Akaswani Imphal Ningthokongzam Suni na pau pazari. High Court of Manipur ki Chief Justice K. Soma Sekhar amasung atai judge sing asi Sandel jila gi District Court Complex ta chatuna jila asta mapung phana District amasung Session Court hangdokna ba wafam kaya khanakre. Jila asa lisingani tarani thoi lingkhat ki ba CJM Court asigi Judicial Infrastructure mapangal kan khathanba amadi staff masing hengatanbana chingba tangai padaba thoram sing paikhatpagi thorang chathari. Jila asigi miyamda mapung phana wail phangban gamnaba thorang paikhatlagani hairi. Panbayai Sahi asigi March ta Rajya Sarkar na jila asigi District Judge ki post sem khrabani. Ngasigi Khongsadasta Justice A. Bimol Singh amasung Justice A. Guneso Sarma amadi High Court ki Registrar General Ozes Mutum saruk yakhi. Rajya Sabha ki MP Ningthaule Shembasana Jawbana Imphal Jiribam Railway Project ki thabak athuba matamda loisinaba Kendra Sarkar ki pungning chingchenkhre. Rajya Sabha da ngasi MP Sana Jawbana special mention oina puthoktuna Kendra Sarkar ki pungning chingcheladuna hai Imphal Jiribam Railway Project asigi Jiribam Khongsang section kilometer 55.3 taruk ki thabak mapung phana loisinduna lisingani kunithoi digi mathau tawba hokre adubu lemhauriba section sing haibadi Khongsang None gi kilometer 19.25 amasung None Imphal gi kilometer 38 sinu ani sangba rail lambi asi hojik loisindana leiri mangna hai Rajya sigi national highway singda ban blockade tawba namhaduna sel munbagi thabak singi mathakta Nongzu thada lambi sigi mafam kayada chingning khaibagi thokdok toina thokpana nongmada tangai fatana changba polam sing Imphal tamna pusilakpada chauna apanba oihali Assam Rifles na miyam gi tongan ba yaipa tharong gi tabak thorom sing paikalakpagi sarukam oina ngarang amasung ngasi Rajya sigi tongan ba mapam sing da laingbagi kem chathakre Tengnopal jila gi ngamun khulda Luna na lainabagi matangda miyambu takpi tambibagi thorum ama pangthoki Luna na laibana laina kayadi ngakthopong ngami amasung hakchang phaba punchi mahing ama hingba ngami habadu takpi tambiki Kakching jila gi Serau khulda World Humanitarian Day amasung World Mosquito Day thorum gi saruk ama oina lena layengba amasung anti mosquito drive chathaduna pangthoki kemasida kunja singda lemna hidak langthak genthoki Mosquito drive ki sarukama oina serogi relief camp singda fogging jathaki amadi kang hidak sing yenthoki Kamjong jila gi manung hunjina leiba sorde khulda lemna layengbi ki mama ngarang pangthoki kemasida mioi chama tara layengki lemna hidak langthaksu yenthoki Sandel jila gi salon khulda Assam Rifles na chinduna World Photography Day pangthokre thoromasiga mari lenena kunja sing amasung Assam Rifles na mabamadugi tongan ba phajaraba mapam sing photo namki Manipur University da Assam Rifles na sinduna ngasi miyam ga hakthengana unabagi thoroma pangthokare thoromasi University gi Vice Chancellor Nauram Lokendra Singh amadi faculty member sing yauna mioi chani hena saruk yaki thoromasi maruina Rajya sa tangdu leitana nungsi chanana hingminana pandamda pangthokibani Mapal Thorong Mantri Dr. A.J. Shankar ga Russia gi saknairba scholarship amadi think tank sing gi mioi sing hakthengana unakre social media ta thakhat pawarwala mada Dr. J. Shankar na hai Mifamaduda Bharat amasung Russia gi mari gi matangda kumna khanaki malim gi geopolitics gi matangda su Bharat na wafam kaya phongdokki Sri J. Shankar na Russia International Governmental Commission on Trade Economic Scientific Technological and Cultural Cooperation gi kuntaruk suba mifamda ngasi sababati oina saruk yagani Sri J. Shankar na Moscow da pangthokpa India Russia Business Forum da su wangangani Satisgarh nupi tara yauna Maoist ki mioi kun mapan ngasi sarkar da changjarakre mioi sing asigi mathakta sarkar na lupa lak 85 gi mana hanan lauthokrabani makoi sing adugi manungda Maoist ki mioi kun mathoi Dantewara jila da khulai thadoktuna police ta changjaraki amasung makoi nipan amana Narayanpur jila da changjaraki bani hairi Sarkar gi rehabilitation policy gi makha da khulai thadoktuna changjarakli mioi mamamda incentive oina lupa lising yankai piragani makoi singda skill development amasung lowusung bugi training singsu sarkar na piragani hairi Pakistan da leptana nong chubada ising isau thoktuna Karachi da mioi 13 sire tarahin asokapan nangle hairi mafam adugi building sing akaya toi thokle mai phangdre hairi paw kharana hai sirba mioi sing adugi manungda maina chingduna leitaba mioi sing chu yawi hairi Sama Kuntramari Suba Indian Oil Durand Cup ki final da Diamond Harbour FC amadi Norris United thengaragani ngasi Kolkata da sanakib anishuba semi final da Diamond Harbour FC na Imami East Bengal FC bu panjel ani amada thoikre pauloi jare